Mwohn mehkoaros I ahneki ansou mwahu keieu pwe I en patehng emenemen kitail menseng marain en rahnwet. Oh kapingahki Koht duwen sapwellime kalahngan oh sapwellime limpoak me sohte kin wekila, me sohte kin tikitikla pohn atail mour. Me ketin sapwellimaniki mehkoaros me kitail aramas anahne ni paliuduk oh palingehn. Ahpw mepwukat koaros kitail pahn diarete rehn Sises Krais, me mourki mouren powehdi, me mourki mouren limpoak, me mourki mouren kamehlele, me mourki mouren marain, soahng koaros me kitail anahne ni palingehn Koht ketikihdahr. Ahpw kitail pahn diarete mepwukat rehn Sises Krais me pein ih mahsanih nan Pilipai 4:19, mahsanih, "My God will supply all your needs." Sohte mahsanih some of your needs, ahpw mahsanih all your needs according to his richness through Christ Jesus. Eri mwohn atail pahn doula, I men patehng emenemen kitail me pahn kahrehda, me pahn douda, me pahn kilang oh kapakap, peki Ngehn en Koht en kahluwa kitail nan marain en kapw en rahnwet, peki Ngehn en Koht en silei kitail nan marain kapw en rahnwet, peki Ngehn en Koht en kamaraini kitail nan seiloak en mour wet. Pwehki atail imwintihtio, ihte me kin nantihong pwehn kauwehla, kemehla oh pirapahla. Ahpw kamehlele me ansou koaros ih me kitail anahne Ngehn Sarawi. Kitail ehupene kapakap. Se patohdo mwohn silangomwi Samat Koht, kuloak pwukat, nan marain lingan en rahnwet, oh pwekada mwaromwi oh kapikapinga komwi. Komwi me wia Koht en koht akan, Nanmwarkien nanmwarki kan, Yahweh, Yahweh is your name. Me komw ketin wia aramasla oh mwarenki Sises pwehn kak mengeiong kiht aramas, en kak mweimweiong kiht aramas, en kak koasoia mwaren Sises. Me iei ih manaman en Koht, iei ih kupwuroken en Koht, me kiht aramas anahne nan seiloak en mour wet, pwe sohte koahiek en kiht aramas, de sohte kehl en kiht aramas pwe sen kak powehdi doadoahk en imwintihtio de tepel. Ahpw se anahne me sang ni sapwellime kalahngan de reken sapwellime limpoak me komw ketin sapwellimanikihong kiht aramas. Ihte soahng riau wet me komw ketikihong kiht, mwaren sapwellime Iehros, iei Sises. Oh ntahn Sises me keredier ni lohpwuo, me kiht aramas anahne wehwehki doadoahngki pwe sen kak peliankihda doadoahk en imwintihtio tepel, pwe sen kak kauhdi, sen kak kauwehla. Lord, sang ni omw mahsanihong kiht nan Madiu 18:18, me soahng koaros me se pahn irairdi ni sampah, e pahn irairdi nanleng. Oh soahng koaros me se pahn mweidada ni sampah, e pahn mweimweida nanleng. Lord, kalahngan komwi, pwehki mepwukat koaros komw ketikihong kiht, ihte me se anahne kamehlele oh kesihnenda oh doadoahngki, Lord. Maing Sahm, a ni aht pahn kamehlele, Lord, koasoia limomwi sohte mwotomwot, limomwi kin lel wasa koaros. Oh komwi Koht emen me momour, oh komwi Koht emen mahsanih me komw kin tehkete audepen sapwellime mahsen pwehn kapwaiada kupwuromwi. Kalahngan kihong komwi Lord, mehlel ansou mwahu kiset. I kihong komwi kaping, kasapahl kalahngan koaros. E nohngete komw kelehpw. Mwaren Koht Sahm, Koht Nah, oh Koht Ngehn Sarawi. Amen. Kesempwal nan sapwellimatail ieias, kitail en kak wehwehki duwen kupwuren Koht nan sapwellime pilahn sang nan Genesis kohdo nan Kadehde Mering me I pahn patohwan me Koht kupwurehda oh piladahr me ihte sapwellime aramas irail mehn Israel ko, oh piladahte me irail kadaudoken Lipai me pahn doadoahngki, ohl akante me Koht wie doadoahngki ni ansou sohte seri. Ahpw kitail kak kilang nan Kadehde Mering me mie lih me sapwungala emen deriemen nan Kadehde Mering. Pil mie seri men nan Kadehde Mering me Koht doadoahngki. A pein Koht kihong kitail mahsen ehu me kitail kak kilang nan Sohel irelaud 2, iretikitik 28, me pein Koht mahsanih me pahn kamwerehdi ngehne pohn aramas koaros. E mahsanih ohl, lih, mwahnakapw, peinakapw, lidu, ladu. Eri Koht mahsaniher mepwukat me kitail kak kilang through soukohp Sohel. Ahpw Sohel melahr oh sohte kilang ansou da me dahme kadehde nin duwen kupwuren Koht e pweida. Ahpw doadoahk pwukat pweidahr me kitail kak kilang nan Kadehde Kapw, oh kitail mihmi nan mwehin Ngehn Sarawi, me dahme Koht mahsanihong soukohp Sohel e pweidahr rahn pwukat, me irail kan, aramas kan, paliwar akan me mweidohng Ngehn Sarawi nan arail mour, iei irail me kesihnendahr oh wiewia doadoahk en Koht. Irail peinakapw kan, irail seri kan, mwahnakapw, peinakapw me kesihnendahr ansou pwukat pwe Koht en doadoahngkin irail, iei irail me mweidohng Ngehnen Koht arail mour. Iei kahrepen arail kak keimah, de kitail kak keimah, kitail kak en wehwehki dahme kupwuren Koht oh dahme kaidehn kupwuren Koht. Pwehki likin Ngehn Sarawi, kitail sohte wehwehki mehkan, ihte kitail wehwehki dahme kitail kilang. Ahpw Ngehnen Koht kelehpw e kak kadehdehiong kitail soahng kan me mihmi mwohtail. Me duwehte irail kan me ntingihdi Pwuhk Sarawi me duwehte komwi oh ngehi. Ngehnen Koht pwekirailda sang nan paliwar wet oh kasalehiong irail sounpar 500 samwa de palinsang mwohn ipwidien Sises, irail mahmahsanih rahn pwukat. Eri ih me I men wadohng kitail pwe kitail en kak tehk, kitail dehr wia aramas me kin ansou koaros pilada uhwong Ngehn Sarawi. Pwehki Pwuhk Sarawi kadehde me soahng koaros kak mahkala, ahpw dipen lahlahwe Ngehn Sarawi sohte pahn mahkpe mie. Eri I sohte men kitail en wia soangen aramas me kin lahlahwe Ngehn Sarawi, me sohte kamehlele doadoahk en Ngehn Sarawi nowadays, me wia doadoahk rehn irail kan me poupousen mahsen en Koht, mwahnakapw, peinakapw, lih, ohl, sohte lipilipil. Kitail anahnehte rong kanaiehng. Kitail solahr anahne soangen aramas me uhki pelien lamalam. Ahpw kitail anahne aramas me medemedewe kitail en kak miniminpene oh pwekada mwaren Kaun Sises, oh kamehlele oh kadkadehdehiong aramas kan pwe kitail wia tohndoadoahk en wehin Koht. Kitail sohte wia tohndoadoahk en tepel de sampah, pwe kitail en kak win soul oh wahdo mouren aramas kan nan wehin Koht. Eri kapingahki Koht ansou mwahu kiset I men wadohng kitail wasa kis mwohn atail pahn doula sang nan Pwuhk Sarawi me pahn kohsang nan Keieun Korint, irelaud 2, iretikitik 10 lel 13. Nan Keieun Korint, irelaud 2, iretikitik 10 lel 13, me mahsanih: Ahpw Koht ketin kasalehiong kitail sapwellime kupwur rir sang ni sapwellime Ngehn Sarawi, pwe Ngehnen Koht kin ketin tehk mwahu mehkoaros oh pil nan wasa rir kan en kupwuren Koht. Pwe duwen rehn aramas pein ngehne me mi loale, me kin ese mehkoaros duwen pein ih, ih pil duwen rehn Koht. Ngehnen Koht te me kin mwahngih mehkoaros duwen Koht. Eri, kitail sohte ale ngehnen sampah wet, pwe Ngehn Sarawi me Koht ketin poaronehdo pwehn ketin kehsehkin kitail mehkoaros me Koht ketikihong kitail. Wasaht kadehdehiong kitail me mie Ngehnen Koht oh mie pein ngenatail. Oh wasaht kadehde me Ngehnen Koht kelehpw me wehwehki unsek en kupwuren Koht, me duwehte pil ngenatail kelehpw me wehwehki unsek en kitail. Eri ni atail pahn mweidohng Ngehnen Koht de Ngehn Sarawi nan atail mour, iei Ngehn Sarawi me kin kadehdehiong kitail oh kasalehiong kitail mehlel en kupwuren Koht. Kahrehda sohte sapwungala ni ansou me aramas emen mweidohng Ngehn Sarawi nan eh mour, e koasokoasoia soahng kan mehlel nin duwen kupwuren Koht. Pwehki I kak mihmi nan pwukoa, I kak mihmi nan soangen aramas me aramas likwerih kin ie wahnpoaron. Ahpw ma sohte Ngehnen Koht nan ei mour, I sohte kak wehwehki mehlel dahme kupwuren Koht. Pwe ihte me I pahn kamehlele dahme I kilikilang pohn sampah wet, oh ihte me I pahn wie padapadahngki dahme I ntingdi nan Pwuhk Sarawi. Ahpw kitail anahne wehwehki me dahme I ntingdi en sewese kitail pwe kitail en kak kamehlele me soahng kan me kitail sohte kilang, e loal oh e siksang dahme mihmi wasaht. Pwehki mie wiepen Ngehn Sarawi oh mie wiepen kitail aramas. Kitail sohte kak ale wiepen kitail aramas oh kapatahiong Ngehn Sarawi. Kitail anahne kemehla wiepen kitail aramas, pwehki Ngehn Sarawi en tepda doadoahk nan atail mour. Iei me Pwuhk Sarawi kadehde me sohte me kak papah soumas riemen me wehwehki momouren sampah oh ehuong Koht. Sohte, ma mahsanih sohte, eri sohte. Eri kitail sohte kak anahnki mouren sampah de momourki mouren sampah, kailok, akatat, luwak, lingeringer, peirin, mehwo, sakaula, soahng pwukat koaros e wia kisehn sampah. Kitail sohte kak momourki mepwukat ahpw songosong en papah Koht, pwe pein kitail kalahngan kihong Kauno kompoakepahi ma komwi emen me kin uhwong dahme wiewiawi nan pere wet, nan perehn kaunopada, I men komwi en tehk mwahu pwe komwi de uhwongada Ngehn Sarawi. Pwehki ma Koht mahsanih me pahn kamwerehdi ngehne pohn aramas koaros, e solahr mihmi nan Kadehde Mering, pwehki nan Kadehde Mering Koht ketin koasoanehdihte me irail kan kadaudoken en Lipai me pahn doadoahngki. Ahpw ansou pwukat Koht mahsanih through soukohp Soel me pahn kamwerehdi ngehne pohn aramas koaros, lih, ohl, mwahnakapw, peinakapw, lidu, ladu. Eri ma Koht mahsanih, kitail anahne tehk mwahu pwe kitail dehr uhwong Ngehn Sarawi oh pein kitail dehr uhwongadahr pein kitail ni ansowohte. Eri kitail anahne kesempwalki tehk ia wiepe de doadoahk en Ngehn Sarawi me wiewiawi rahn pwukat. Study doadoahk en Ngehn Sarawi ong kitail pwehki mie wiepen Ngehno me I koasoia, mie wiepen kitail aramas. Eri tehk pwe I en kak, ma mie Ngehn Sarawi mie rehi, mie Ngehn Sarawi rehi, I kak kasawih soahng kan me wiewiawi. A ma sohte Ngehn Sarawi mie rehi, sohte Ngehn Sarawi rehi, a I pahn sohte kak kasawiada, pwehki I momourte lepwulaud, flesh. Eri kompoakepahi, e kesempwal ong kitail, pwehki Ngehn Sarawi sohte kin force kitail. Me duwehte tepel, dahme tepel kin wia. Tepel kin tetehk mwahu pwehki kisin open kis e kin pedolong pwehn kauwehla. A Ngehn Sarawi, Pwuhk Sarawi kadehde nan Kaudiahl 3:20 me e kin letelet, e kin mihmi ni wenihmw maslihkitail oh pekipeki kitail en mweidohng atail mour, ritingehngih atail mour pwehn ketlong loalatail. Ngehn Sarawi kin awiawi pwehki Koht kiskisehkin kitail kisakis en pilipil. Kitail en pilada dahme nsenatail, de kitail momourki dahme nsenatail, de kitail momourki dahme atail koasoandi, de kitail en mweidohng mehkoaros Koht en doadoahngki paliwar wet nin duwen eh mahsanih nan Rom 12, iretikitik 1, me mahsanih me kitail en meirongkihla paliwaratail nin duwen Pohl eh kadehde, through Pohl Ngehn Sarawi mahsanih, riei kompoakepahi ko, I wia pekipek ngidingid wet ong kumwail, kumwail mweidala paliwaramwail kan pwehn wiahla mehn meirong me momour, me sarawi, Oh ih met kan me kitail kak kilang me e mahsanih, pwe iei soangen kaudok me kin kaperen kupwuren Kauno. Iei soangen kaudok me aramas pahn wia pwehn kak kaperen Kauno. Meirongkihla omw ansou, meirongkihla paliweromwen me kin perenki mwenge. Kaduhpeki paliweromwen me kitail rongorong nan perehn kasukuhl, duwen kasukuhlpen fasting. Kitail meirongkihla pwe Ngehn Sarawi en kak doadoahk nan paliwar wet, pwehn wia kamwahupen sapwellimen Koht aramas kan. Kitail sohte wiewia doadoahk wet pwehn wia kamwahupatail, ahpw ansou koaros ma kitail pahn kilang dahme wia kamwahupen mehteio, a Koht pahn uhd sapwellimanikihda soahng kan me pahn wia kamwahupatail. A ma ansou koaros kitail wie ropuropiong pein kitail, eri a kitail pil lokehdi dahme Koht kaunopada pwehn kepeiahkin kitail nan ansou pwukat. Eri pein Ngehn Sarawi mahsanih through Pohl me kitail en mweidala paliwaratail kan pwehn wiahla mehn meirong me momour. Kitail kak kilang meirong nan Kadehde Mering, mehkot me irail kidahng pohn pei sarawio, rongala, pehsla. Ahpw nan mwehi kadehde kapw wet Ngehn Sarawi mahsanih kitail en mweidala pwehn wiahla mehn meirong, ahpw momour, kaidehkin mehla. Eri kitail en mweidala paliwaratail kan, atail anahn, lepin lokaia mweidala. Lepin lokaia ehu me mwotomwot. Ahpw kitail anahne tehk dahme kitail anahne mweidala. Mwein kentamwenge kan, kitail sohte kak sang. Sakau, pwuh, mehn kasaliel kan, kitail wia doadoahk de papah Koht, ahpw kitail tengeteng, kitail saik kak mweidala atail anahn kan. Mwein kitail pil saik mweidala pein kitail me kin perenki mouren sampah, kailok, akatat, nenek, peirin, mehkan koaruhsie me kitail kak kilang me Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Kalesia 5, me kitail anahne mweidala. Mwein soahng pwukat me katikatengei kitail, ahpw Pwuhk Sarawi kadehde kitail en mweidala. Mweidala paliwaratail, mweidehng Kauno pwehn doadoahngki unsekin kitail nin duwen kupwure, pwe kitail aramas wiahte dohng ngehn. Eri kitail kak kilang ngehnen Koht oh ngehnen sampah de tepel, pwehki I kak mihmi nan pwukoa doadoahk en wahnpoaron, ahpw mwomwen mwekid en ngehno kin sansal mehn ia ngehn, pwehki I sohte kak mihmi kahdaneki sapwellimen Koht ahpw kailok. I sohte kak momourki de koasokoasoia de padapadahki aramas kan de wia leader men ahpw kolokol mouren kailok, akatat, luwak, lingeringer, peirin, mehwo, sakaula. Kitail sohte kak wia met pwe pein kitail pitipiti pein kitail, me pein ih mahsanih sohte me kak papah soumas riemen. Soumas riemen et kadepa kilengla ekis wasa, ahpw kilangdiongete pein kowe, pwehki soumas riemen et mihmi rehmwi oh mihmi rehi. Eri ihs rehra me kitail pahn pilada pwe kitail en kak mweidohng en kahluwa kitail mahwen laud wet wiewiawi nan paliwar wet? A paliteio, Ngehn Sarawi, ma kitail pahn mweidohng Ngehn Sarawi nan atail mour, wasao kadehde me iei wahn ngehno, limpoak, peren, popohl, kanengamah, oh pampap. Kitail kak kilang wahn ngehno, imwilahn wahn ngehno nan ehu translation o e mahsanih self control. Eri kitail anahne control pein kitail pwe kitail en kak kapwarehda wahn ngehno, momourki wahn ngehno, oh kamehlele mwekid en Ngehn Sarawi, pwehki ih koasoia me mie wiepen aramas, a mie wiepen ngehno. Eri kitail anahne tehk mwahu, studyki duwen doadoahk en Ngehn Sarawi, wiepen Ngehn Sarawi, de ahnepen Ngehn Sarawi, dahme wiewiawi nin duwen Koht eh mahsanih, pwe kitail dehr mihmi nan mwehin Ngehn Sarawi, a kitail momourki nan kadehde mering. A kitail anahne momourki dahme Koht mahsanih duwen nan mwehi et, duwen eh kapwuredohng kitailehr unsekin ih pwe kitail en wehwehki ih. Koht sohte kaidehkin ih Koht emen me kin roporop-iong pein ih, ahpw iei kahrepen eh kapikada kitail aramas pwehn kak fellowship with us. Ngehnen Koht me kin ehuong ngenetail, me kin kadehdehiong kitail mehlel en kupwuren Koht. Eri kapinga Koht, kompoakepahi, komwi dehr uhwong Ngehn Sarawi, a komw peki Ngehn Sarawi en ketilong nan omw mour. Komw peki Ngehn Sarawi en kamaraini uhk. Komw peki Ngehn Sarawi en kahluwa uhk pwe kitail dehr wiewia doadoahk en pwukoa en papah Koht, ahpw sohte wehwehki de edied de sohte kamehlele dahme Koht ketin wiewia rahn pwukat. Eri kapinga Koht, ih wasaht me I pahn uhdi ie pwehn kak sewese sohte lipilipil ihs me men rong oh ihs me men kamehlele. Pilipilo iei sapwellimomwi oh ei tungoal. Oh I pahn kairala oh I men ntahn ehupene kapakap. Semei Koht, kalahngan en komwi. I kapingahkiong komwi Maing Sahm rahn pwukat soahng kan me wiawi, pwe kiht koaros en kak kilang mwekid en imwintihtio, oh kiht koaros en kak wehwehki Ngehn Sarawi me komw ketin poaronedohng kiht aramas, pwe sen kak wehwehki unsek en komwi. Nin duwen omw mahsanih me komw solahr pahn kahdaneki kiht ladu, a komw pahn kahdaneki kiht kompoakepahmwi. Oh ni ansowohte sen kak wehwehki me ni aht mweidohng komwi aht mour, se wialahr serien Koht, se wialahr peneinei Koht. Eri peneinei ehu, seri kan kin wehwehki dahme pahpao anahne de dahme nohno anahne. Oh duwehte pahpao oh nohno re kin wehwehki dahme seri kan kin anahne. Eri ansou koaros sen kak keirda Maing Koht Lapalap, pwe komwi Koht emen me sohte kin roporop-iong pein komwi, a komw kapwuredohng kiht mehkoaros sang rehn Ngehn Sarawi, pwe sen kak wehwehki uhdahn komwi Maing Koht Lapalap. Kalahngankihong komwi pwehki pweida, popohl, powehdi, kehlail iei aht Semei Koht Lapalap, oh se alehdi mepwukat koaros sangete rehn Sises Krais. Kalahngankihong komwi mepwukat koaros, oh I kihong komwi aht kaping ni mwaromwi aht Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan oh kaselehlie maing ko.